Sangti kiphur atum lapen Sangti ki papar vek atum alo ke choklim kavesi ki onglang non malom kar biang long aro Sangti kiphur ver atum lo ka vedet pen kai ke mata ki papar mang ington telang la solong ajo bang sitami hum thong kep hum pli kep an bak do bon sitami alo bang ki choklim kavesi ki ong mu nak ason lang la so teng pulote rai kom sai khia tu mate forest department atum kupi puji la so teng pulote kar biang long arlong Sangti ki papar ke ington te pin lang tangte kar biang long autonomous council along Sangti revenue bate Sangti pen aleke ko an long ponji la so Sangti ki papar ve rapor ajo por phai troksia por malom pen chengpo ajo por phai ki thoma por malom si ki papar par la simanja forest tax gate dollar phita Sangti ki papar atum alo ki choklim ka ve jok ajo wang seta sang sedet si ki papar re tum si ki ong la son pulote kang hua son si mande titi la solong forest atumta langdun lora son si thek pon long la bang so Sangti ki pon ji ke dimapur anasi kai ke mata pajeng pon ron bosita raikom sai khimate forest department atum pen ke langdun lora son tangche la so teng pulote Sangti pen ale ko anlong ponji la si ki claim vera tuma phan ke la puson ki claim se de ji phansi chuning ri pon lo la pen forest la pen Sangti ki papar vera tuma phan se tame chuning ri pon lo la solong ajo ke papar vera tum agari number se tame penang an ke longdun lo la sila puson ni claim pon ve de ji phansi chuning ri pon thuoi lo la pen forest atum se tame arona teng pen ka che claim pon ve ji phan se tame pupu atuma phan pachini pon voilo jongsi arona teng pen claim se det lipute ame tha council long se tame ale ke long pon pe det po la so long birta ki rip duna dim lake manja tax ke long si thek pon long la so teng pulote Sangti ki phur atum ke forest atuma phan lang plot loma mate forest atum si ke papar toiloma la tai si ma tha dam pon thu me la si forest atum si adai ke doma Sangti ki phur atum si adai ke dola la se ajo wangason ke pache jeng ron bang claim pon pe de jia phansi pachini pon lo la son pulote methankar bianglong arlo Sangti si ave bompo news report 365 news india तुम्हारे आलू चॉकलेट में यो खाई दे सर हम तो नहीं खाई देते हां तो हम आलू चॉकलेट ये थिया बा ये नहीं कृष्णा पेटी में किरण का में तेला सोन एंट्री लब नहीं आलो तीन नदी सा अच्छा का लो चॉकलेट है चॉकलेट आन सी दाम लोएंगे कृष्णा उसी पार रे लयो दा एंट्री का कैसी पार डाल लागे जो डायरेक्ट से दाम लाबल है एंट्री का लोग ठीक लया तेला सोन चिवान लाप लो पुलो ते सब चला में मुझे डिपार्टमेंट तुम हंसता में सी रही थे को so arlo tum ki jok wan ka ve data pot APHLC Asong pen pini di furong supia long council adon ria dung along kachi song ke deng pon pini APHLC Asong atum pen council adon ria dung along kachi song pon la so kachi song pon alam theke kar biang long arlo so arlo atum ki jok wan ka ve data pot si pini APHLC Asong pen che song pon nang koklo la pen BJP Asong pen ki pu pon
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पुके काइके सितामे हैंग ताराम पोनलो पon सितामे piniarni anta suarlo kijokwan abelang lason si kedam tanga por hu sitame hukuri ti sopi lapen ke rinarong pipi atoma phan sitame non puanta ahoga kangsai long thek thelang lapen pi thek thedet la sopot si APHLC Asong pen ahoga kangsai pivek nangji lapen prabjin pen claim vek nangji pusi bangso council don re adunga long sitame chisong ponlo ahok tangte karbianglong autonomous council kachari pon atum non puanta ahoga kangsai pi thek thedet loma pusi matha dameme atheke karbianglong aloke BJP Asong pen si chari ponlo lapen police sitame alangli tum aridengsi do etason bon sita ahok asai claim pon pedet la sojok karbianglong police SP atumaphan larvek nangji pusi APHLC along claim bang pu bikrom hanse tumpen pherangke tumalong lamthi na paklang dun birta pangda pon difupen rostom hanse 365 News India Long Sikot panel itu APHLC Central Committee itu pen lamangso student demonstration kan inang ko the bang lahen lo women safety aphansi lapen secret killings lapen murder lahaya put hak ladakar bianglong lo itu lo jum lu khangjang lo army wang hak arui wang hak litum atok anu kar bianglong pen secret killings murder lapen difu at town ang kangar lo matame ekdom kapati lai hui tum teklong pit sila so ka condemn ya phansi pinil tum kong sikot pen la so demonstration bang ekang ni pon non het jong litum teklong lo KIP rina rong pipi di alang li phan dame dak di fu het jong ang kangar lo matame apranar mud detlo chulang rem detlo sitame piniani anta administration atu lapen council atum pen lam thei sida paklang klelang lapen rada phan lahen lo ke claim ke chok chelang pu ke arrest bang ilum thekpon long lelang lasi piniani ilum puangtung ladak itum iskar bianglong difu SB Sanjeev Kumar Saikia APS alang li phan dame lahai hui alang li dak ke dopen crime nang ke bat theklong tanglo alang li crime ke pakom ni phansi alang li tum police tum ke claim nangi sita crime bang ke arni wang nang ke bat sili tum theklong minor molestation child tum han ke abuse usumar phan areng ke passo lai huin tame ke badlok sili tum thekpon long lasi Sanjeev Kumar Saikia alang li phan tame dak iskar bianglong di fupen transfer nahi non mat alang li action and ke arrest and ke da po la pot sin tum pini hai kang ni pot alang itu mas slogan beti bachao beti lake alang itu mas slogan ke slogan jong jong se plan den slogan jong se plan den lo thema minor child abuse minor child molestation halahai huin te elitum ke arui wang ada kar bianglong atok anu acin thongalong ha tarapung ha borpung kadu ko belong ta elitum layu teklong piklo lasi lage crime ke comically la bangso BJP government kachari pen crime bangke nang batong ong silitum thekpon long lo lasi lasona crime nang ke badaret ke nilitum APHLC pen bangke kroidun thekhe lapen dodun joy thekhe nitunge chesong veji lapen akal pritum han kachuklem vek atum han arrest vek nangji highest form of punishment alang litum man pinangi la tikti ke la crime ke kom kilo usin litum check kon long lasi lasi nilitum pulo SP aphan masi transfer de nahi Sanjeev Kumar Saikia
alang li fan transfer det nahi alang li dak SP ke do pen crime nang ke bad ilom theklong lo la se alang li fan transfer det pen si elitung kaprek nesen SP hills area yo kachari thek SP kelang pon thek SP alason SP sidang nang toy nahi jong se alang li fan transfer hai he pulo tang te tuliram rong hang ke ai se alang li crime manat pen alang pan kachot toy budai tumang memil athe malang li si panel discussion long kami alang ni jepon je karbiang long ke ni CM lo kang ni ningkan kep lo lapen IAS APS kaduk ve ACS anta neli si jar kam daga toy busalang li ni jelo ka lasi Sanjeev Kumar Saikia fan ke alang li transfer hai he lo tangte tuliram rong hang se alang li si ka bebohar lo son si jeplang der lo lahen lo